Gukomeretsa ku mutima bikena byinshi basangira nabo, ariko ntibahimba nibo bagaruka kugukomeretsa ku mutima. Abantu barinda mbi. Amurondera rero ngira ngo yagombye kunyica kugira yigire kuba mu diaspora wiwe. Basi ngenda kubwira, umva, ntawura neza, uranyumva? Yeah. Ko wamaze kwakira ayo mafaranga, nta kundi, nyica, ntacyo sigaye kera. Kuki udashaka gukoresha ubwenge neza? Icatumye nza kukubwira bino bintu ni uko ntashaka kugira ukwica. Ubu rero igihari, ano mafaranga umanda guha igice cayo uca uhunga. Basi sawa, nta ngorane. Ehe, Siriyaki, ahubwo Imana ishimwe duhuriye ngaha. Burya nariko ndihuta nja kukurondera. Iyo numvise ko urandondera wewe, asha nca numva ndyohewe ko mba nzi ko unzaniye ibishasha gusa kandi biryoshe cane. Wariko ndondera ikiga jasi? Siriyaki, icyo ngomba kukubwira si ikindi. Nuko ibibazo byose twari dufise byavuye mu nzira. Urazi neza na neza ko Nadia bamwishe bamurangije. Nibaze yuko atakindi kibazo gisigaye. Ariko rero nkaba ndanagufitiye n'amakuru mashasha. Jasmine, umbwiye ko mfite gishasha, mba nakirindiranye gishika kuko mba nzi yuko unzaniye inkuru idahobahoba. Mbwira ico gishasha, n'ukuri ni gishasha nyabaki, Jasmine? Kanyana yantumye ambwira yuko ndakubwira yuko utegerezwa kumanuka i Bujumbura. Niba wamanuka i Bujumbura, urondere n'abakozi bakora mu nzu. Utibagiye tuzomanukana na Ciza akora ku muryango. Ushatse kuvuga ko wa mupfumu Ciza nzomutwara tukabana muri irya nzu ya Kanyana? Siriyaki, ahubwo nta makuru ufise. Ibintu byose turiko dukora tubikoresha ubwenge. Urya mupfumu niwe azotegerezwa kudufasha ibintu byose turimwo bikagenda neza. Ariko ndagitahuye ku ntumbero zo kugira ngo aze bidufashe ari hafi yacu, ico ndi bugikora. Ariko mfise ikibazo kimwe: aho mperukira i Bujumbura kuza gukurikirana irya nzu ya Kanyana, hari agakorwa nateye inda no mu vyatumye mvayo kare nico cabayemo. None gasha cenge ndamarimarimari ni Bujumbura nkashikira mu irya nzu na nyamukobwa ngira ndazi waguma nsura harya nyene ndabaho, ntumva ko nzava ngira ikibazo guma na mama ce numva umengo ivyo gusubira i Bujumbura ntibinyorohera. Siriyaki, ako n'akantu gatoya gusa. None ntiwiyemera, nturi umusore, ntuzobura ukuntu umuhendahenda abakobwa, ntitugoye. Nta kibazo, niyasara nzofuba ndamuhenda tube turabana harya, hama niyo Kanyana n'umushere we baza sinzobura ukuntu ndamuhenda akavaho. Okay, nibaze idiri irarangiye. Ariko ikibazo usigaranye ni kimwe gusa: amafaranga yose umukunzi wanje yari yarungitse ngo nkore imigambi narabetinze, uff, baca baraturya. Ubu ndiko ndibaza niyaza nzava ndamusigurira iki? Uko niko vyagenze. Nyumviriza rero, shaka ndagufashe. Akiri uyu muti, hapana, uko kuboko. Uyu muti uzurawunywa mu buyi. Okay, muganga murakoze cyane, hama tukuri hangaha. Ni amahera jewe nshaka, nimugende. Nahora ndabapinga. Ndabemeye abaganga, ari abaganga b'ukuri n'ab'inzara. Umuganga, murakoze cyane. Tugende, tugende ndakwereka. Ngiye kudijyana hariya muhira we, tugende ndakwereka icyo ndababwira. Ngoma mtoto kumatae aratetemeka, mtoto kumaringo aratetemeka. Dogo, kandi wewe warakoresheje mushikawe man amamiliyoni n'amamiliyoni, nta no kumana iboko. Ubu nyenda ndashaka iboko man. Jewe uriko urampora ubusa. Amafaranga bakuye mushikanje bayaha jewe canke bayatanga ku bavyeyi? Unyibukije vya Kanyana, nce ndumva ntameze neza. Ubu uriko urambabaza mu mutima. Uriko ushaka kuvuga iki ko nagutahura man? Mushikanje yavuye muhira agiye gutegera umusheri wiwe. Guhera iyi saha n'uwu munota ntitwumva amakuru yiwe, kandi turamurondera no kuri fone ntitumuronka. Umwe mu bo bari kumwe yaraje, turagenda na papa turamubaza, ntiyigeze atubwira ingene vyifashe n'ingene bimeze. Uno munsi ndamubonye yuriye moto amanutse, kandi na papa yaragiye kurondera abapolisi, mugabo baba barabacitse. Kanyana yagiye ajanye n'abandi man? Jasmine hamwe na Barindana. Umviriza man, barya abantu n'abicaye. Ubu tuvuga mushika bashobora kuba ari ikiziga, canke naho ugasanga aracakomeye, ariko barya abana n'abicanyi. Barinda mbi, abantu barinda mbi, barinda mbi, abantu barinda mbi, barinda mbi, abantu barinda mbi, barinda mbi. Siriyaki, mbega ko wanyarutse kuva ruguru kandi ukaba washikiye ku kabare, ibyo wagiye mu byarakunze canke byagenze gute? Umva Jasmine, nkubwire ikintu kimwe. Bino bintu twarabitanguye, ariko siniteze ko tuzobinesha. Ruguru mvuyeyo ntazambaye, kuko iyo bihenda bakanshira mu maboko byonyene, ubu tuvugana mba ndi mu gasho. Se wa Kanyana nta kindi kintu yashikijeko ni ukumbaza umwana w'iyari mushikanje. Nkishize yavuze ati ahubwo icyakubera ciza ni uko wari kwigumira iwawe uri Bujumbura. Uravyumva? Ubu tuvugana rero kagungura, uno munsi mu gatondo nari nicaye muhira, mbona akana kaje kumbwira ati utavuye ngaho baragufashe mu minota nk'ibiri. Kumbe se bakanyana yatelefone abapolisi, batelefone abatware ngo baze kumfata bambaze iyo Kanyana ari. Ubu nkubwira rero mwana wa mama, inzira yonyene dusigaje, wa wundi yahoze adufasha n'ivya mbere ciza, tugende tumubwire akore uko ashoboye kose, akoresha amangetengete yiwe, se wa Kanyana nyina wa Kanyana bareke gukurikirana ivy'umwana wabo. Ubundi bwobo vuba cyane baduseseka ngaho i Bujumbura, kandi simba n'ukuntu tuzaba tubigira bino bintu. Jasmine, niyo mpamvu nakuzanye hano hantu kugira ngo tuyage dutuje, twige neza ikibazo ukuntu turi bugikore. Ahubwo wari kuba wazananye na Ciza mbere kugira ngo tuvyigire hamwe turi kumwe nawe. Siriyaki, Cize naramwirukanye. Jasmine, wagizene? Siriyaki, nabonye ariko agira imimenyerano na Kanyana, mbona yuko bohava bica idini, nca ndamwirukana. Jasmine, urabivyonze byose byose, nta kintu n'iki tugiye kurokora. Ntuzi ko agahanga ka Kanyana ubu kariko karonderwa kuri jewe na wewe? Turabigira dute? Mva nkubwire ikintu kimwe rero, nimba rero Ciza atakiri muri bino bintu, ndamanitse amaboko. Ibyo nagufashije naragufashije, kugeza ubu tuvugana ngira ngere kubwiza ukuri umukunzi wanje, kugira ngo amenye ko atakintu na kimwe nkifise ciwiwe, abimenye abitahure, ku buryo bwo amenya ati ntaco nkirondera kuri naka, urukundo rukomeze canke ruhagarare. Ubu rero nukuri ntibuvyononeye, ntusubire kundondera, kuko jewe ubwanje nta nguvu mbona tugiye gukoresha jewe nawe kugira ngo tubitore bino bintu. Siriyaki, ntabwo nokwemerera ko wogenda kubwiza ukuri umusheri wawe, kandi ikindi naco sindiko ndota mva muri bino bintu, narabitanguye ntegerezwa kubiheza. Mba nkubwire, jewe nabonye ko inzira yo kuja gutora imari z'abandi ngo ndamwereke ntiri bucemwo. We amamiliyoni nahombeje muri 1xbet yarandungikiye ngo nkore imigambi nkaca ndayabetinga bakayanjye. Urazi ukuntu yangana wewe? Sinja ngo ndamuhende ngo urumva ngo hari ibintu nakoze, nihagera ko ngenda kumwereka nzobikura hehe atanaciza hari ngo adukorere umuti, uravyumva? Brighton na telefone. Mwumviritse. Ubwo ejo ntiyoba yarabajije iyo naraye? Oya, ntabwo namubwiye iyo wagiye, ariko kimwe gusa yarambajije, nca ndamubwira yuko wibereye mu tudiri tw'iwawe, ibyo gusa. Reka ndayitabe n'uvyo agira ambwire. Ego Brighton, amakuru yawe? Hari utudiri nari naroyemwo nyene, gusa ndaha hafi. Jasmine turi kumwe. Ah, okay, sawa. Avuze gute? Ngo tubanguke muhira, ngo hariho akanama ngo agomba ko kaba. Akanama? Siriyaki, ubwo ibi bintu ntabwo yoba yabimenye? Oya Jasmine, reka kugira ubwoba, ntabwo yoba yabimenye. Iyo bibwirwa niki? Ciza aratanga umuti. Ahubwo mfise icyiyumviro, ushobora gusanga agira akora inama y'ivyerekeye tasivire yiwawe na nyene. Siriyaki, ibi bintu binteye amakenga. Muri ico gihe muri jewe naribwira ko ivyo twakoze ata muntu n'umwe ashobora kubishira ahabona, ariko natangajwe no gushika muhira bakandondagurira kimwe ku kindi uko twagiye turabikora. Siriyake, kubera iki abantu mufise imitima y'ubunyamwasi bigeze hiyo? Kubera iki naguhaye agaciro ukangwiza n'ubusa? Urazi ibirometero nafashe nza kugira ndakubone wewe? Urazi ibyo natakaje? Urazi ingufu nabikoresheje kugira ngo ndagushikire? Ariko ukangwiza n'ubusa. Kumbe wari mu nyungu zawe, ntiwigere umbwira. Buri gihe uko ndakubwiye ko ndagushaka, ndagukeneye, ntiharagera. Oh, ntitungana. Kubera iki wiyumviriye kumbabaza utigeze umbwiza ukuri? Raba ibikomere muduteye, nimuraba uburibwe muduhaye mu mitima yacu kubwo gushaka amaronko gusa. Mbabarira mu by'ukuri, nakwise amazina yose ashoboka kugeza aho niyumvira no kukwica. Narakoze amabi menshi cyane, narakwiyumviriye nabi. Mbabarira mu by'ukuri, wumva umutima wanjye yuko wicujije ku majambo mabi yose yakuvuzeko. Please baby, forgive me. Okay baby, come on, please. Mbega urafuka cyane! Yose si amakosa yawe, byose ni amakosa yanjye. Nagiye kwizera abagenzi, nagiye kwizera abantu. Ndazi ko nagukoreye amakosa, ariko ndakwinginze mumbabarire, nimumbabarire mutoba mukotse. Jasmine ni wowe nshuti yanjye, wari umugenzi wanjye, twafashanije muri byinshi, twabanye muri byinshi. Umbwira ibibazo ufise ndagufasha. Ariko impembo umpemvye niyo kunsamburira, impembo umpemvye niyo kuncisha mu bibazo nk'ibi byose. Sinari nzi ko nawe wari kunkorera ibintu nk'ibi. Brighton, ndakwinginze umbabarire. Brighton, ndakwinginze umbabarire. Kanyana, ndazi ko nagukoreye amakosa, ariko ndakwinginze mumbabarire, mumbabarire mutoba mukotse. Jasmine, munyumve mwese muri ngaha muri rino joro, murare muratekera kila kintu cyose muzi ko ari kiwanyu. Ejo mu gitondo inkoko niyo ngoma, muzove muri runo rugo kandi ntimuzokwirahire ngo muragarutse kandi ngaha. Maze kumenya ukuri ku byerekeye inda ya Kanyana, narababaye mu mutima wanje kuko Kanyana namufashe nabi, naramucishije mu ngorane zitandukanye cyane. Nari namaze kumubonamo yuko ari mushiki wa Satani. Namukoreye ibibi byinshi cyane, mbere amaso yanjye n'umutima wanjye yaragize ubwoba cyane, kuko iyo nibutse ibintu namukoreye nkagira ubwoba muri jewe. Gusa maze kumenya ukuri yuko nyene bayazaniye ko ari abagenzi banje, ari abantu famfe, abantu nari nahaye icyizere, umutima umwe wambwira ati bereke ko baruta amafaranga, ubagirire ikibi, wicishe undi. Umutima nawe urambwira ati ntukore ikosa, we ntabwo uri umwicanyi, ntabwo uri n'umubi. Mpitamo kumvira uyu mutima mwiza, ndabirukana mu nzu yanje, baramviraho mu buzima bw'iwanjye. Bebe, urazi ubu niyo ngikeneye ko uburozi bubaho. Iyo aba atari jewe nabyipimiye, nari kuvuga yuko uriko urambesha. Bebe, akarongo kamwe. Nanjye ubwo nje byantangaje ni ukuri, umve ko nari narabuze amahoro, umve ko nari narabuze. Oh, bebe, twaciye mu ntambara itoroshe cyane. Gusa burya ngo ikintu mbonye gusa urukundo rurasinda. Hari ikintu wigeze kumbwira yuko agaseke yuko karacyugaye. So icyo mbona kuno munsi nuko ninaweza kuhakikisha kama ni ukweli ndagafungurira uno munsi. Narumvise nezerewe cyane kuko urukundo rwanjye rwari rumugarukiye, kandi nta kintu kibabaza kuri ino si nko kubona umuntu wari wizeye, umuntu wafata nk'inshuti magara, umuntu wafata nk'umugenzi wawe akaba ari we ari umwansi wawe number one. Birababaza cyane. Abo wasangiye nabo nibo bagaruka kugukomeretsa ku mutima, bikena byinshi wasangira nabo ariko ntibahimba, nibo bagaruka kugukomeretsa ku mutima.